Ya elah. Dagang dari tadi laku-laku sepi amat. Orang pada kemana ya? Sono kali ya, yang enak nih, ramean kali noh, ada orang noh. Sono. Lele. Lele, euy, lele. Dah, penot mecak ini tengah ada bolong gini. Nah, tukang ikan tuh. Lele, euy, lele, euy. Hei, Bang, mari. Ya, Bang. Apa, Bang? Jual ikan ya? Iya, Bang, lele, Bang. Bang, ini lelenya lele ternak apa lele empang? Ya lele empang lah, Bang. Empangnya diberakin kagak? Emang lele zaman dulu diberakin? Lele zaman dulu diberakin buat makan ikan. Sekarang mah kagak. Justru itu, Bang, saya nyari lele yang empangnya diberakin. Buset, rasanya gurih banget. Kagak ada, Bang. Agak ada. Ini kita jadi nggak beli? Udah dah, jadi dah gua. Buset deh orang gua. Wah, Allah. Udah diberakin. Awang ah, udah. Suwe, dasar orang daglok, nyari lele yang diberakin. Lele, euy, lele, masih seger, lele, euy, lele. Lele, euy. Lele. Lele. Bang, lele nih. Iya, Bang, lele masih seger. Ih. Ikan lelenya diberakin gak, Bang? Buset deh, dari tadi orang nanya ikan lele diberakin, diberakin baik. Gua kalau ikan lelenya nggak diberakin, gua nggak mau. Gua lebih baik makan ikan asin gua. Buset deh, dari tadi orang nanyain lele, diberakin baik. Pada doyan tai kali ya. Ya elah, dari tadi orang beli orang ada yang seminggu pisan. Iya. Kali sono rame. Lele, lele, seger, lele, lele, seger. Ya ampun. Udah sore ini. Udang lele lo laku-laku. Banyak yang nanyain lele orang semenggah. Lele, buatan kata diberakin. Lele yang gimana ya? Yang diberakin. Bentar dulu. Nah, gua ada ide. Nah, ini nih yang namanya diberakin. Ribet amat sini. Orang. Tapi, rasain nih. Nah, pas banget lagi gue ukuran pengen berak. Jengkol ini. Bini gue masih jengkol. Ada. Makan tuh. Nah, yang namanya bener asli lele diberakin. Dah. Lele, euy, lele, lele, euy. Bang, lele. Ada lele? Ada dong. Boleh, boleh deh, boleh. Tuh, lele, Bang. Tuh, Bang, lele gue masih seger-seger banget tuh. Gue miaranya di empang. Terus empangnya diberakin nggak? Jadi berakin lah. Ah, yang bener. Tuh, lo kalau kagak percaya tuh, tai gue masih ada. Buset deh. Bener-bener itu berak di situ. Orang-orang mau kirain di empang. Tadi aja lu pada nanyain lele diberakin. Sekarang aja giliran gue berakin. Kagak mau. Di daglok, orang mah empangnya yang diberakin. Yang apa berakan di sini? Jadi orang ini. Enggak. Nih lu makan nih tai gua nih. Ya elah, sekali lagi kayak ini. Tukang dagang emang niat dagang sih. Karena gitu orang nggak mau beliin. Ah. Kayak gini nih. Ah. Tadi orang beli orang nggak bisa. Aduh. Ini lelenya. Iya, Bang.